بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала мукъалахь, тховсалерчу гуламехь вай маьӀна деш, вайн Дала беллачу кхетамехьа маьӀна шордеш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хестош, вовшахъяьккхина йолуш йолу оха назман байташий, Сайид Хьусайн Джамалуллайлс ДегӀастан чохь болчу нахана сагӀотан яйтина йолуш оха байташий маьӀна деш, ялхалгӀа байтан маьӀний ду вай, Дала мукъалахь. Дала мукъалахьа, Делера салават-саламаш хилла Делан Элча вийцарца, и хесторца, и везарца, и цуьнан дахар дийцарца, цуьнан сипаташ дийцарца, Далла герга даха нийят ду-кх вай, Дала мукъалахь. بسم الله الرحمن الرحيم. فانظر لأوصاف خير الخلق في مدحي كأنها الوشي إذ تزهو به الحبر. Хьо хьажалахь, халкъалахь дика хилла волуш волчу Делан Элчан сифаташка хьажалахь, ша хесточу хенахь, في مدحي, ша и хестарехь хьо хьажалахь, ладогӀалахь, боху цо. كأنها الوشي إذ تزهو به الحبر, иза цхьаъ хаза хилла долуш долу кӀаданашна тӀе даьккхина долуш долу накъаш муха хуьлу, къегаш иштта цхьа накъаш даьккхина, и кӀади хаза муха до цо, оцу тайпана оцу сифаташа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вийцар хаза деш, ахьа ладогӀалахь, боху цо. بر رءوف رحيم زانه خلق مثل النسيم فلا فظ ولا ضجر. Дика вара хьуна и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дика белхаш беш вара хьуна иза. Дика дерг бен шегара хьадолуш вацара хьуна иза. Къинхетам чӀогӀа болуш Элча вара хьуна иза. Къа чӀогӀа хеташ Элча вара хьуна иза, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетаме Элча вара иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь цуьнан хьокъехь боху: بسم الله الرحمن الرحيم، بالمؤمنين رءوف رحيم. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар дуьйцуш болчара, массанхьа Къуръан чуьра, суннат чуьра дерриге хьагулдина дуьйцуш ду цара иза. بالمؤمنين رءوف رحيم. Ийман диллина болчу нахах къа чӀогӀа хеташ Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам чӀогӀа болуш вара иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа ийман диллинчарех къахеташ вара бохуш дерг, и мел дукха къинош дина хиларх, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀатосуш вац боху маьӀна ду-кх цуьнан. Цуьнан умматах болуш, тоба а ца деш, жоьжахати чу баха а язбелла, жоьжахати чу бахана болуш болу нах тӀехь, кхарна къематдийнахь цо хьабогӀур болуш хилча, Деле беха а бехна. ХӀара дош бакъ хуьлуш ду-кх цуьнца, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къа чӀогӀа хеташ Элча ву иза аьлла. زانه خلق, гӀиллакхаш хазвина Элча вара иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда? ГӀиллакхаш хазвина Элча вара иза, боху цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцуьнан хьокъехь боху Дала: بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم. Баккъалла а, хӀай Элча, ма даккхийчу гӀиллакхаш тӀехь ву хьо. Дала ша хасталуш ву Къуръан чу хьажахь, ма даккхий гӀиллакхаш тӀехь ву хьо, Элча, боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иза кхоьллина шен, ша кечвина, ша лакхаваьккхина, ша оцу гӀиллакхашца тӀаккха хазвина, и берриг болх ша дӀабелла боллушехь Дала хаставо-кх иза. И ма хеставе бохуш цхьа Делан мостагӀий бу-кх, аш хеставар иза бидӀат ду бохуш. Дала Къуръан чохь хеставо, Делан малайкаш хеставо, Дала хьан мел кхоьллина хилла болуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман тӀера дуьйна схьа асхьабаш, табиӀинаш, табаӀат-табиӀинаш, салафу-салихь, эвлаяаш, имамаш, баккхийчу Ӏелам наха, Делан гергарчу наха, иман диллинчу наха массара а и хеставина. Вай хӀунда ца хесто иза? Дала Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم، ورفعنا لك ذكرك. Хьо хьехор айса вина оха тӀаккха, хьо хьехор айса дина оха тӀаккха. Цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехор айдина хилчи, и хьехош верг лекха ву боху маьӀна ду цуьнан. И хьехош верг, и ца хьехош верг цхьабосса вац Далла гергахь. И вуьйцуш верг, и ца вуьйцуш верг цхьабосса вац. И везаш верг, и ца везаш верг цхьабосса вац. Дала и хьеха а веш, и веза а везаш, цунна дезачарех дойла вай. مثل النسيم فلا فظ ولا ضجر. Малхбалехьара хьокхуш болу мел мох, хаза мох, эсила мох. Иштта цхьа эсила элча вара иза, Ӏалайхиссалату вассалам, мох хьакхар санна, нахана везаш, тӀаккха шога вацара иза, فلا فظ, шогалла яцара цуьнца, ولا ضجر, тӀаккха я гатто а яцара цуьнца, шогалла яцара цуьнца, гатто а яцара цуьнца. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мажлисе хиъна Ӏаш волчу хенахь, шен царна мажлисехь хиъна Ӏаш болуш болу нах паргӀат бохура боху цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза элча ву-кх бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам, гуттар а чӀогӀа и асхьабаш чӀагӀбелча а, ша паргӀат хиларца, ша кӀеда хиларца, ша эсила хиларца, и асхьабаш паргӀат бохура боху цо мажлисехь. يلقي أشد حياء من مخدرة عذراء في خدرها قد زانها الخفر. Оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хьадуьйлуш хила долуш долу тӀех чӀогӀа долу эхь, тӀех чӀогӀа долуш долу эхь тосура цо бохучун маьӀна, тӀех чӀогӀа эхь хетар чӀогӀа долуш элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀиллакх чӀогӀа дара цунна, эхь хетар бохуш долу сифат чӀогӀа дара цунна, сенал чӀогӀа дара цунна иза. من مخدرة عذراء бохуш дерг, иза келхьан кӀелахь хӀоттина долуш долу нускал олуш ду-кх вай. Иштта нускал далийначу хенахь оцу кӀелхьан кӀел дӀахӀоттош хилла, оцу кӀелхьан кӀелахь лаьтташ долуш долу нускалел чӀогӀа эхь хеташ вара-кх и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И нускал дара иза боху цо, эхь хетаро ша хаздина хила долу. Нускалли хазалла сенца юьсту цунна эхь бехк хетарца. Нагахь санна и нускалла эхь хеташ дацахь, эхь доцуш ду иза аьлла, и мел чӀогӀа хаза хилча а, тӀаккха нехан цунах чам бовш. Оццул оцу келхьан кӀелахь хӀинца далийна дӀахӀоттийна хила долуш долу нускал дарий, гӀиллакхо хаздина хила долу. Эхь хетар оцу нускалал чӀогӀа ма дара оцу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. فاق النبيين أخلاقا ومعجزة ورتبة فله التقديم إن حضروا. Дала хьан мел кхоьллина хила волуш волчу 124 эзар пайхамаршна тӀехь туьйлира хьуна иза, лекхавелира хьуна иза, ахлакъан гӀиллакхашкахь а, ва муӀжизатан муӀжизаташкахь а лакхавелира хьуна иза. Ва рутбатан даржехь лакхавелира хьуна иза, فله التقديم إن حضروا, уьш берриш а хьабаьхкинчу меттехь и хьалхавоккхуш вара хьуна. Иза мичахь хиира вайна? Вай хьастагӀа дийцина, пайхамар, Ӏалайхиссалам, стигала ваккхар буй санна, цхьаберш-м 124 эзар пайхамар хилар мичара даьлла техьа, и цӀеначу къамелехь хьадеана, цу хьокъехь хьадаьхкина, тӀаккха цӀена къамелаш ду, Тафтазаничо шен Ӏакъидат жанехь хьа а даладо иза, пайхамар шен дагардалар барам 124 эзар хилла аьлла. ТӀаккха и 124 эзар пайхамар цхьана меттехь гулвинчу меттехь, хьалхаваккхар элчан ма дара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха а ваьлла, тӀаккха цо оцу буйсанна стигала воккхуш буйсанна ламаз дина цо, цундела О назман байташкахь хьан боху цо, массо а Дала хьан мел вайтина волуш волчу пайхамаршна тӀехь, цаьрга хьан мел делла хила долуш долу муӀжизаташ, цаьргахь мел хила долуш долу дарж, цаьргахь мел хила долуш долу гӀиллакх, царел массарел лекхавелира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀиллакхехь, муӀжизаташкахь, даржехь. مكمل الخلق لا خلق يشابهه، له اعتدال فلا طول ولا قصر. Шен кхоллар кхачаме дина Дала чӀогӀа кхоьллина элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам. لا خلق يشابهه, цхьа кхоллар ма дац хьуна цунах тера хир долуш. Цхьа кхоллар ма дац хьуна цунах тера хир долуш. له اعتدال فلا طول ولا قصر бохучун маьӀна, юккъера барамехь вара хьуна иза. Лекха ву аьлла, лекха вацара хьуна иза, лоха ву аьлла, лоха вацара хьуна иза. Юккъера барамехь вара хьуна иза, лекхачу бараме дӀатевжиний техьа аьлла хеташ. Иштта шен барам иштта болуш вара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай Дала мукъалахь, иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипаташ дуьйцуш хила долуш долу, тӀаккха хьадисаш, къамелаш, асхьабаша дийцинарг охьадоьшур ду вай Дала мукъалахь. Кхузахь вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, цуьнан кхоллар хьахаделлачу меттехь, оккха Юсуфун Набаханичо шен жайнахь хьадалдо цо: اعلم, хьуна хаийла, أن من تمام الإيمان به صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца ийман диллар, кхоччуш ийман дилларх ду хьуна, الإيمان بأن الله تعالى, хьо тешар, лекха хилла волуш волу Дела хилар, جعل خلق بدنه الشريف, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сийлахь хилла долуш долу дегӀ оцу АллахӀ Дала дина хилар, على وجه, некъ тӀехь, لم يظهر قبله ولا بعده خلق آدمي مثله. Я хьалха а, я тӀаьхьа а цунах тера кхоллар доцуш, оцу тайпана Дала и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьллина хиларах хьо тешар, хьо Делан элчаннах тешарах, и ду хьуна боху кхоччуш тешар. Цунах тера цхьа а кхоьллина ца хилар, иштта теша везаш ву хьо цунах, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь Бусиричо, тӀаккха вайнахана юкъахь Бувайсари олу вай цунах, вуьшта яздина Бусири ду цунна. ТӀаккха цо яздина, иза дукха инзаре чӀогӀа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хестийна, дукха чӀогӀа хестийна, Делан гергара стаг, воккха имам ву иза, лугӀатехь воккха имам ву иза. ТӀаккха чӀогӀа лекхара Ӏилма долуш стаг хилла иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везарах и дила меттиг йоцуша, вилхина, бӀаьргара догӀуш долу хиш кхача а делла, кхузахула ван ихина цӀиш а долуш, кхузахула йисина лар а йолуш хилла и Бусири. Вайн юкъахь вай оьшуш йолу «Я Рабби, салли Ӏалал мухтари мин мударин» бохуш йолу музарет цо язйина ю, «Мухьаммадун ашрафул» бохуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хестош йолу байташ цо язйина ю, «Аминта за» бохуш вай нахана юкъахь элча хестош, Ӏалайхиссалату вассалам, оьшуш хилла йолу байташ цо язйина ю, «Кайфа таркъа» цо язйина ю, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, семах гӀенах шена бӀаьрг гучуьра дӀаваьлча, иккхийлийр вара ша аьлла-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, семах гӀенах и гучуьра ша дӀаваьлча, кхидоккха шена тӀе дан Ӏазап ма дацара, дахазбевллачу нахана юкъе дӀакхеттах ша аьлла, дог иккхийлийр ма вара ша аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа элча везаш стаг хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо олу тӀаккха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоллар вай дийца дуьйлалуш долу дера, цуьнан дешнаш хьадахка до вай кху юкъе. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ЧӀогӀа берте стаг ма вуй ша, цунна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вийцарна юкъера вайна хӀун девза? И элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипаташ, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан даражаташ, цо мел чӀогӀа хьатуху хьуна аьлча, тӀаккха Дала мукъалахь цуьнан байташ вай йоьшур ю вай цуьнан байташ. ХӀунда цуьнан дешнаш хьадаккха до вай. فهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. فهو الذي, и элча вара хьуна боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам, تم معناه وصورته, шен маьӀна, шен сурт кхочуш хилла. ثم اصطفاه, цул тӀаьхьа Дала и харжа а хаьржина, حبيبا, шена дукха везаш. Харжа а хаьржина, بارئ النسم, талхарах ша цӀена хилла волуш волчу АллахӀ Дала и харжа а хаьржина. منزه عن شريك في محاسنه. ТӀаккха цӀена вара хьуна и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена белла хилла болуш болчу хазачу белхашкахь, и санна бен кхунгахь бу-кх аьлла, цунна улле дӀахӀотто накъост воцуш. فجوهر الحسن فيه غير منقسم. И хазаллин жовхӀар дуй цунна Дала делла хилла долуш долу, хӀара-м окхунна а делла аьлла, декъа а декъна дӀадала йиш йолуш дац хьуна, и санна кечвина цхьа а вац хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Къуртубичо олу, элча, Дела реза хуьлда цунна. Цо олу: لم يظهر لنا تمام حسنه صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала и муха хаза кхоьллина хьуна аьлча, Дала цунна чу диллина долуш долу нур, и ма-дарре цунна долу нур хьан гучудаьккхина хиллехь, тӀаккха цунна хазалла гучуяьккхина хиллехь, и гучуяьккхина яц боху цо. Къуртубис, и гучуяьккхина яц боху цо. لأنه لو ظهر لنا تمام حسنه, и цунна ерриге а хазалла вайна гучуяьллехьара, لما طاقت أعيننا رؤيته صلى الله عليه وسلم, вай бӀаьргашна го лалур волуш элча ма вацара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна асхьабаш лелина дӀабовр бара боху, элча ца лалуш, Ӏалайхиссалам. Цунна нур ца лалуш, и асхьабаш лелина дӀабовр бара боху. Оцу тайпана чӀогӀа. مشرب لونه المبيض منظره بحمرة ومحياه هو القمر. Шен хьажар хаза долуш хилла болуш болу кӀай бос эбина элча ма вара, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀеллах, цӀел етталуш. Цхьа шурула кӀай волуш, иштта кӀай ма вацара иза, Ӏаьржачу аматехь ма вацара иза, кӀай бос болуш ма вара иза, и кӀай бос цӀе басца Дала эбина, бетталуш цӀе бос болуш, иштта нуьре хаза бос болуш ма вара иза, ومحياه бохуш дерг, юьхь ю цо юьйцург, цунна юьхь и бутт ма бара олу цо. И бутт ма бара. Ткъа дехьа Дала мукъалахь вайна, тӀаккха Анас бин Маликс, кхечара а цунна юьхь юьйцучу меттехь дина къамел хьадогӀур ду вайна. سلت الجبين أزج الحاجبين كحيل العين من حسنه لا يشبع النظر. سلت الجبين бохучун маьӀна хьаж, ТӀаккха паргӀат долуш вара иза. ПаргӀат бохучун маьӀна, кхуза окху хьаьжан хьалха дӀадоьлхуш долуш долу коьрта чоьш шен дазонна тӀехь дӀадоьлхуш вара иза. Чоьш вахьа девлла а дацара цунна, чоьш вахьа эгна, готтура а хьаж дӀабахана шуьйра, тӀаккха иштта а вацара иза. ДӀахьаьжчи хаза а болуш, шуьйра а болуш, хьаж, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и меттиг иштта хаза яра цунна, паргӀат яра цунна хьаж долуш йолу меттиг. Вахьа девлла чоьш дацара цунна, лакхахь дехьа дӀадахана, тӀаккха вахьа эгна чоьш дацара цунна. ТӀаккха азаджул хьаджибайни бохучун маьӀна, цунна бӀаьрг, цунна коьрта цӀо цунна муха дара хьуна аьлчи, иштта цхьа озийна, тӀаккха иштта тухуш долу Ӏад муха ду, оцу Ӏода хьисапехь иштта цхьа гара-горга дӀадоьдуш, цхьа хаза цӀоцкъамаш дара цунна, боху цо. И цӀоцкъамаш муха дара аьлчи, шена юкъахь долуш долу оцу цӀоцкъам чо юккъе баьлла хоттаделла а дацара, амма кху юкъахь болуш болу цхьа меттиг яра цунна, оьгӀазга ваханчу хенахь и меттиг тӀейолуш. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Кахьилул Ӏайни бохучун маьӀна, цунна бӀаьргаш муха дара хьуна аьлча, бӀаьрг цӀоцкъам муха бара хьуна аьлчи, кахьал хьакхар суннат ду-кх, и кахьал бохуш, пайхамар цун заман чохь дуьйна схьа хьокхуш хилла иза, тӀаккха бӀаьрселлун дика ю аьлла иза. Иштта оцу оьрсийн маттахь сурма олу цунах. И кахьал хьаькхинчу санна, Дала ша кхолларехь бӀаьрг цӀоцкъамаш Ӏаьржа долуш, деха долуш, хаза долуш, оцу тайпана дара цунна бӀаьрг цӀоцкъамаш. Мин хьуснихӀи, цуьнан хазаллех, ла яшбаӀу назару, цуьнга хьежарах хьо Ӏайбар ма вацара, боху цо. Ӏалайхиссалату вассалам. Асилу хаддин малихьу сагӀри басимуху, муфаллажун абъядул аснани маддурару. Асилу хаддин бохуш дерг, я беснарш, уьш оркелла ма яцара цунна, тӀаккха хьаехаш ма яцара цунна, нийса яра цунна беснаш. Нийса яра цунна беснаш. Малихьу сагӀри бохуш дерг, хӀара вистхуьлуш йолу меттиг чӀогӀа, тӀаккха оьрсийн маттахь прекрасный олу цунах, иштта чӀогӀа исбаьхьа ма яра. Исбаьхьа ма яра цунна вистхуьлуш йолу меттиг, хӀара вистхуьлуш йолу меттиг. Басимуху муфаллажун, шен велавалар исбаьхьа долуш, вистхуьлуш йолу меттиг исбаьхьа долуш, оцу тайпана хаза ма яра иза. Муфаллажун абъядул аснани маддурару, тӀаккха муфаллажун, тӀаккха абъядул аснани бохучун маьӀна, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, хьалхара йолуш йолу цергаш цхьа вовшех иэелаш санна а йоцуш, ша церг цергийла а хууш, оцу тайпана цергаш яра цунна, велавеллачу хенахь багара ванах кхунна багахь дерш кӀай жовхӀарш ду-кх аьлла хеташ, оцу тайпана жовхӀарш ма дацара уьш, боху цо, оцу тайпана кӀай цергаш яра цунна. ЖовхӀарш маддурару, жовхӀарш ма дацара уьш, жовхӀарш ду-кх хьуна багахь аьлла хьуна хеташ, оцу тайпана велавеллачу хенахь багара хьатухуш нур долуш, оцу тайпана велавалар долуш ма вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Акъна ашаму тӀавилул жиди машрикъуху, мислал лужайнил мусаффа ма бихи Ӏакару. Акъна бохуш дерг, я мар, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муха бара хьуна аьлчи, цхьа боца мар бацара цунна, тӀелетта мар бацара цунна, тӀаккха дӀабехаш, дукха дӀабехаш мар бацара цунна, шен юьхье барамехь хаза, шен барамехь болуша, иштта нийса вахьа бохуш, тӀаккха шен юьхь ма ю вахьа бохуша, шен барамехь вахьа бохуш мар бара цунна. Ашамму бохучун маьӀна хӀун ду аьлчи, акъна бохучун маьӀна кхин хӀун лоцу, я мар чекхболучу меттехь жимма иштта цхьа шен хазаллица буьту а боцуш, шорбелла а боцуша, иштта цхьа шен кеп хьаоьцура оцунна маро. Кху юккъера йолуш йолу даьӀахка, ашамму бохучун маьӀна, кху юккъера йолуш йолу даьӀахка жимма тӀеяьллера цунна. Цхьа тидам боцуш волуш волу саго, тӀаккха сеттина бац иза ала а тарлуш. Делахь кӀеззиг сеттина а боцуш, цхьа кӀеззиг тӀеяьлла, хӀара юккъера дукха, кӀеззиг барамехь цхьа хазаллица тӀедаьлла, иштта цхьа шеро дӀабоьдуш хаза мар бара цунна. ТӀавилул жиди машрикъуху бохучун маьӀна, ал-жиди бохуш дерг иза ворта ю цо юьйцуш ерг. Цунна ворта муха яра хьуна аьлчи, чулетта ворта а яцара цунна, цхьа яхъяла дӀаяхана ворта а яцара цунна. ТӀаккха и ворта муха яра хьуна аьлчи, тӀаккха и ворта къегаш ворта яра цунна. ДӀахьаьжча цунна ворта хьагичи, цхьа йоцу ворта а йоцуша, шен барамехь, Иштта мелла а еха вортане дӀагӀорта ала мегар долуш дукха еха а йоцуш, иштта юккъера бара мел кӀезиг сов яьлла ворта яра иза. Амма цунна къегар муха дара хьуна аьлча, мисла луджайни, луджайни бохуш дерг, цо дуьйцуш дерг дети ду, цӀандина долуш долу дети, моданах цӀандина хилла долуш долу дети санна къегара цхьа тамашийна хаза къегаш ворта яра цунна. ذو لحية كثة زانت محاسنه كما يزين عيون الغداة الحور. Юкъ хилла йолуш йолу маж йолуш вара элча, Ӏалайхиссалату, маж юкъ йолуш вара иза. زانت محاسنه, и шен хаза хилла долуш долу сифаташ, и хазаллин сифаташ муха дара хьуна аьлча, كما يزين عيون الغداة الحور, Ӏаьржа бӀаьргаш, цхьа хаза хилла долуш долу Ӏаьржа бӀаьргаша, тӀаккха цхьа цӀена хаза кхиъна йолуш йолу йоӀ, оцу хаза хилла долуш долу Ӏаьржа бӀаьргаша и йоӀ хаза муха йо? Оцунах терра цунна хаза хилла долуш долу сифаташ иштта чӀогӀа хазвина яра-кх и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул хаза вара иза. Кхул хаза хӀума тхуна дайна ма дацара, олу асхьабаша. И хьагинчо цхьаммо и вийцина ма вац. Цунна юьхь хьакхетта болуш болчу баттах тарйина бен, цул хаза долуш долу хӀума шайна гина ма дацара аьлла бен. Юсуп-пайхамар, Делан салам хийла цунна, Дала лаьтта букъа тӀехь болуш нахана елла йолуш йолу хазаллех, тӀаккха иза цхьа хӀун дина дакъа хазалла елла, иштта хаза хилла-кх Юсуп-пайхамар. И Юсуп-пайхамар, Делан салам хийла цунна, гиначу хенахь, Къуръан чохь дуьйцу-кх Дала, فلما رأينه бохуш, и царна гиначу хенахь, أكبرنه, тӀаккха وقطعن أيديهن وقلن حاش لله. Царна гиначу хенахь цецбевлира уьш, акхабевлира уьш. Цу меттехь шайн куьйгаш ма хедира цара, хаа ма ца делира царна шайн куьйгаш хедош долу и лазар хаа ма ца делира царна бохуша, и Къуръан чохь хьадуьйцу-кх Дала, оцу Юсуп-пайхамарал хаза вара бохура элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ولمة تبلغ الأذنين عاطرة كالمسك لونا وعرفا حين ينتشر. ولمة تبلغ الأذنين عاطرة бохуш дерг, لمة бохуш дерг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна коьртера вахьа йолуш хилла йолуш йолу месаш, уьш белшка вахьа евлла а йоцуш, лергана тӀе ца кхочуш йоца а йоцуш, хӀокху лергана хӀара кӀеда йолуш йолу оха метте вахьа кхочуш месаш яра элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. عاطرة, хаза хьожа йогӀуш месаш яра уьш. كالمسك, мисках терра. لونا, басехь, وعرفا аьлчи, говзахь ду кхузахь, хӀунда аьлчи عرفا, عرف бохуш дерг и хаза йогӀуш йолу хьожанах волуш ду. ЙогӀуш йолчу хазаллехь а, حين ينتشر, и месаш иштта дӀа а хьа а тоьхчи, цунах хьайогӀуш йолуш йолу хаза хьожа. ТӀаккха оцу хӀусамехь дӀа а оьдий, оцу тайпана хаза хьожа хьайогӀуш, оцу тайпана элча, Ӏалайхиссалату вассалам, миск хьожа йогӀуш месаш яра цунна. ضخم الكراديس رحب القدر واسعه ترى به شعرات خطها القدر. Карадиси бохуш дерг, даьӀахкашийн кортош олу цунах. ТӀаккха мила хаа йолуш йолу даьӀахкийн корта буй, я гола хийла иза, я беллаш хийла иза, тӀаккха я кога гола хийла иза, мила хаа йолуш йолу и гола, иза голаш анди йолуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна и анди хилар муха дара хьуна аьлчи, цхьа барамал сов яьлла а йоцуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, онда са гуккхера аьлла, тӀехьаьжча хьуна хетар долуша, оцу тайпана даьӀахкаш, тӀаккха оцу даьӀахкийн кортош анди долуш вара иза, رحب القدر واسعه, накха паргӀат болуш вара иза. Шуьйра накха болуш вара иза. Шуьйра накха болуш вара иза. ترى به شعرات خطها القدر. ТӀаккха цигахь цунна гуш, оцу некхехь цунна накха муха бара хьуна аьлчи, окху некха а хӀара кӀаг болуш йолчу меттера, хӀокху цӀонги тӀе кхаччалца цхьа хаза цхьана барамехь вахьа боьдуш чо болуш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элча, Ӏалайхиссалам, вуьйцучу меттехь хӀинца вай дуьйцур ду иза, цхьа дегӀа тӀехь ваьлла цхьа, тӀаккха иштта а вацара иза, ша-ша бала безачу меттехь, шен хазачу барамехь чо а болуш, цунна чо боцуш йолуш йолу меттиг, хила езаш йолу меттиг, хьакъеташ йолуш йолу меттиг, чӀогӀа жовхӀар санна хаза къеташ, дегӀа бос, цхьа хаза бос болуш, оцу тайпана вара бохура элча, Ӏалайхиссалату вассалам. خطها القدر бохуш дерг, оцу Делан кхело ца баьхча, оцу тайпана и чо дӀабахьа. ТӀаккха оцу тайпана кхечу адаман, оцу тайпана и чо шен нийсачу барамехь дӀабахьа хӀума хила йиш йоцуш, оцу тайпана тамашийна Дала хаза, тӀаккха шен дегӀа тӀехь баьлла болу чо хаза болуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. شطن الأكف خميص البطن ذو عكر مطوية طالما يطوي بها الحجر. شطن الأكف бохучу меттехь кхузахь шатну, шасну ший маьӀна догӀуш ду кхузахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вийцинчу сифаташ дуьйцучу меттехь шасну аьлла а деана, наггахь шатну аьлла а деана. Шатну аьлла некъ баланиг имам СуютӀис, некъ балабо цунна АсмаӀичо, цо балина болуш болчу некъан маьӀна даш. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, куьйга кераш шуьйра йолуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Куьйгаш шуьйра долуш вара, кога а, куьйга а кераш шуьйра йолуш. Когаш а, куьйгаш а, тӀаккха шуьйра долуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана меттехь шатну бохучун маьӀна вай тӀедоьлхахь, кӀеда долуш вара аьлла. ХӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна куьг а, доккха куьг дара цунна, шуьйра куьг дара цунна, онда куьг дара цунна. ТӀаккха шога ду бохучу меттехь маьӀна гӀазотехь шога дара цунна иза аьлла. ГӀазот доцуш кхечу меттехьа, тӀаккха и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгах дӀахьакхабелла болчара дуьйцу-кх, дарен кӀади хир ма дацара цунна куьйгал кӀеда. Оцу тайпана кӀеда хаза куьйгаш дара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. خميص البطن бохуш дерг, хӀара гай, тӀаккха мец долуш ма вара элча, Ӏалайхиссалам, чу таӀийна ма вара иза, ذو عكر, биллина экъа болуш ма вара иза, مطوية طالما يطوي بها الحجر, хӀара ذو عكر бохуш дерг, Ӏакар бохуш дерг, хӀара пӀендаргаш сакхт долуш йолу меттиг, охьатаьӀаш йолу меттиг ю хӀара. ХӀара меттиг мел ю охьанехьа, тӀаккха дӀахьарчийна биллина тӀулгийн экъа болуш, экъа лелош ма вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, я меттиг чу таьӀна йолуш. عبل الذراعين والساقين ممتلئ إزاره ولنصف الساق يتزر. عبل الذراعين والساقين ممتلئ. ХӀинца вай хьалхох элира-кх вай. ТӀаккха хӀара дол долу меттиг, хӀара дол долу меттиг шуьйра йолуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ност йолу меттиг шуьйра йолуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара дол долу меттиг, дехьа Дала мукъ лахь хьахор ду вай иза, хӀара дол долуш йолу меттиги, хӀара пхьарс болуш йолу меттиги. Цхьатерра шуьйра дӀабоьдуш, долли пхьарси, шуьйра пхьарс болуш, шуьйра дол долуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта шуьйра ност а яра цунна. ТӀаккха тӀе юхуш йолуш йолу, тӀаккха бедар оцу, тӀаккха тӀеоьхна йолуш йолу коч, цунна еха коч, бедар ара ду-кх вай, иза оха голелла, ах ност аьлча а, голелла. Голелла охьа а йолуш, ах ност хьалоцуш, оцу тайпана ах ност лаццал, иштта бедар йолуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. سجية عندما يمشي تمايله تخال عن سبب إن سار ينحدر. سجية, амал яра цунна, дегӀан амал, Дала ша хьакхолларехь цунна дегӀа чу йиллина йолуш йолу амал муха яра хьуна аьлча, عندما يمشي تمايله, ша лелачу хенахьа, иштта дӀа а, хьа а тевжаш воьдура боху, цуьнан болар иштта дара боху, дӀа а, хьа а тевжаш. تخال, хьуна моьттур долуш, عن سبب, лекхачу меттера, إن سار, и вахча, ينحدر, и вахьа вуссуш ву аьлла. Цхьана лекхачу меттера вахьа вуссуш муха хуьлуш, дӀа а, хьа а техкаш. Оцу тайпана воьдура иза боху, элча, Ӏалайхиссалату вассалам. يفوح من عرق مثل الجمان له. Цунна жаман бохуш дерг жовхӀарш, жемчуг олуш долу жовхӀарш ду уьш. Цунна даьлла хилла долуш долу хьацар тӀадамаш, жовхӀари тӀадамаш санна долуш долу оцунна хьацар тӀадамех хаза хьожа хьа ма йогӀура. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀавижина Ӏена цхьана, тӀаккха Умму Саламат йолчу хӀусамехьа, тӀокказех, кожех хилла цу заман чохьа шаьршо. ТӀаккха хьацар даьлла хилла элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хьалагӀаьттина дӀавахча, и хьацар гул а дина цо, цхьана жимачу пхьегӀан чу гулдина цо. Дукха зама дӀаяьлла-кх цара и хьацар мискан меттана хьакха а хьокхуш леладеш. Цундела боху цо, кхиъна даьлла хилла долуш долу зудабераш, кура хилла долу, готтур хӀинцца кхиъна, тӀаккха цхьа готтур чӀогӀа миска бен хьокхур а йоцуш, оцу тайпана долуш долу зудабераша мискан меттана, тӀаккха лела а деш, хаза хьожа хьа а йогӀуш, жовхӀарш санна девлла долуш долу цунна хьацар тӀадамех оццул хаза хьожа хьа ма йогӀура. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца и хестош вай охьаэшна йолуш йолу байташ, уьш цо мичара хьаэцна? Кхуза хьадаьхкина ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьокъехь долуш долу хьадисаш. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن الجسم, дегӀ хаза долуш вара иза. Тирмизи чу дийцина хьуна Анасах, Дела реза хила цунна. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делера салават-салам маршалла хила, Делан элча вара хьуна, ليس بالطويل البائن, цхьа лекха ву аьлла лекха вацара хьуна иза билггал, ولا بالقصير, я лоха вацара хьуна иза, ولا بالأبيض الأمهق, тӀаккха цхьа чӀогӀа кӀай волуш, иштта кӀай волуш вацара хьуна иза, ولا بالآدم, я Ӏаьржачу ама тӀехь вацара хьуна иза. ТӀаккха муха вара иза? Шен кӀай бос цӀеллаца буьзна болуш, иштта хаза бос болуш вара хьуна иза. ولا بالجعد القطط ولا بالسبط. ТӀаккха шен коьрта тӀера месаш цхьа юкъаелла месаш йолуш вацара хьуна иза, цхьа дехьа-сехьа дӀай-схьай лестича, цхьа яьржина месаш йолуш вацара хьуна иза. Юкъера барамехь мас йолуш вара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا, رجلا, вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен коьртара мас, тӀаккха дукха юкъа йолуш юкъа а йоцуш, дукха ястел дӀай-схьай етталуш, охьаюхуш мас йолу, охьаяхана мес йоцуша, иштта цхьа лацаелла шен барамехь, юкъера барамехь мас яра хьуна, юкъ-юкъаелла, кагъелла шен месаш йолуш, иштта шен хаза хьалаьцна кеп йолуш месаш йолуш вара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, مربوعا, юкъерчу барамехь вара хьуна иза, بعيد ما بين المنكبين, шина белшаш юкъа шуьйра йолуш вара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه, шен охьайолуш йолуш йолу месаш, окху лерга, окху кӀедаш метте охьайолуш, иштта месаш йолуш вара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь хаттар кхолладала тарло, тӀаккха месаш лелор муха ду теша аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лелийна хилла йолуш йолу, цо месаш лелийна, цо корта а баьшна. Нагахь санна вай корта башар дийцахь, корта а баьшна цо, месаш йийцахь, месаш лелийна цо. Месаш лелар, тӀаккха шен низамаца хилла цунна. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лелийна хилла йолуш йолу месаш, уьш Ӏарбойн Ӏадатана тӀетевжина лелийна хилла месаш ю уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делера салават-салам маршалла хила, Делан элча вара хьуна, شثن الكفين والقدمين, куьйга а, кога а кераш, когаш, куьйгаш а шуьйра долуш вара хьуна иза. ضخم الرأس, корта, цхьа жима корта болуш вацара хьуна иза. ضخم الكراديس, тӀаккха даьӀахкийн кортош, тӀаккха хаза онда даьӀахкийн кортош долуш вара хьуна иза. طويل المسربة إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحط من سبب. ТӀаккха вай тохара ма-аллара, окху нехан тӀера, хӀокху цӀонги тӀе охьадогӀуш долуш долу, тӀаккха чобалар лар и нийса йолуш вара хьуна иза, охьавуссучу хенахь лакхена тӀера охьавуссуш санна, цхьа болар, тӀаккха болар шен лекхачу меттера охьавуссуш санна, терка а теркаш болар долуш вара хьуна иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وإذا التفت التفت معا بين كتفيه خاتم النبوة. Нагахь санна цхьаммо кхайкхича а, ша дӀаверзучу заман чохь иштта ворта дӀаерзош вацара хьуна иза, цкъа а шен накхаца хьаверзуш вара хьуна иза. Верриге тӀеверзара хьуна иза, иштта хьаверзара хьуна иза. Сагана тӀеверзучу хенахь ворта ца ерзош, тӀеверзара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен шина пхьанар юккъахь мугӀар тухуша, таӀийна мугӀар долуш вара хьуна иза. И мугӀар муха ду аьлла, окхо хьадуьйцу. Иза жимма, тӀаккха дог долчу агӀор хьатаьӀна дара хьуна и мугӀар шина пхьанар юккъера. Цхьа тӀедаьлла долуш долу жижиг санна, кхокхунна хоахь барамехь долуш, тӀедаьлла долуш долу жижиг санна а долуша, оцу барамехь тӀехула бай дӀабоьдуш цхьа мелла тоьхна чо а болуш, иштта ган а гуш яздина: «محمد عبده ورسوله», аьлла. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен пхьанарш юкъахь мугӀар долуш вара хьуна иза. وهو خاتم النبيين, пайхамаршна мугӀар тухуш веанарг вара хьуна иза. أجود الناس صدرا, нахах эггара чӀогӀа дог комаьрша долуш верг вара хьуна иза, накха комаьрша болуш верг вара хьуна иза. وأصدق الناس لهجة, нахалахь эггара чӀогӀа къамелехь бакълуьйш верг, говзалла йолуш верг вара хьуна иза. وألينهم عريكة, амал эггара цхьа кӀеда йолуш, хаза йолуш верг вара хьуна иза. وأكرمهم عشرة, ТӀаккха нахаца лелош долу гергарлонехь чӀогӀа сийлахь гӀиллакхаш долуш, гергарло долуш вара хьуна иза. «من رآه بديهة هابه». ЦӀеххьаш и хьавайна волуш волу саг, цунна хӀайбате хиларх цецволуш. «ومن خالطه معرفة أحبه». И вовза а вевзина, цкъа а, шозза цунца охьахиънарг, и веза а луш. «يقول ناعته», цуьнан сипат хӀоттийначо ала олуш: «لم أر قبله ولا بعده مثله». Я хьалха, я тӀаьхьа цунах тера верг тхуна гина ма вацара аьлла, иштта цуьнан сипат хӀоттийначара иштта сипат хӀоттош. «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم». ХӀара дерриге а хьадуьйцуш дерг хьадисаш ду. Тирмизичо дийцина, тӀаккха Бухаричо дийцина, Муслимас дийцина, Анас бин Маликах дийцина, Ӏелах дийцина, тӀаккха Барраъ бин Ӏазибах дийцина, тӀаккха Умму Саламатах дийцина, дерриге а цуьнан асхьабашкара хьадийцина хьадисаш ду ерш. ХӀинца вай цундела хьадахкош дуйла хьадисаш. ХӀунда дахкош ду, хӀинца вай къамел чекхдаьлча вай эр а ду. «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан элча вара хьуна, «سهل الخدين», ши бесне оллаелла а йоцуш, хьалатаьӀна а йоцуш, нийсохь йолуш вара хьуна ши бесне. «ضريع الفم», бага паргӀат йолуш вара хьуна, цхьа ютта бага а яцара хьуна цунна, цхьа готтур шуьйра бага а яцара хьуна цунна, иштта шен барамехьа жима йоцуш, иштта бага яра хьуна цунна. Вистхуьлу меттиг иштта яра хьуна цунна. «سواء البطن والصدر», хӀара накха, хӀара гай, гай дӀадехаш дацара хьуна цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха шен накхаца нисса охьадогӀуш гай дара хьуна цунна. Гай тохара вай ма-хьахха дара, тӀаккха мелла а гай йолуш йолу меттиг чутаьӀна а яра хьуна цунна. «أشعر المنكبين والذراعين وعالي الصدر طويل الزندين رحب الراحة أشكل العينين أحمر المآقي منهوس العقبين». ТӀаккха белшкахь а дола долчу меттехь а, шен чо хила безачу меттехь чо болуш вара хьуна иза. ХӀокху накха лакхахь а шен чо хила безачу меттехь чо болуш вара хьуна иза, цу тӀера вахь, окху меттера вахь бохуша, нийса вахь бохуш чо болуш вара хьуна иза. ТӀаккха хӀара дола долуш йолу меттиг йоца яцара хьуна цунна, ехо яра хьуна цунна. «رحب الراحة», куьйгкера шорта долуш вара хьуна иза. «أشكل العينين», тӀаккха бӀаьрга муха бара хьуна аьлча, бӀаьргаш Ӏаьржа долуш вара хьуна иза. ХӀара кӀай йолуш йолу меттиг цӀе леталуш яра хьуна, «أحمر المآقي» бохуш дерг, оцу бӀаьргийн йисташкахь мелла цӀе йолуша, цунна царна хазъелла, хӀунда аьлча шурул кӀай хиллехь Ӏаьржа бӀаьрг товр бацара боху. Оцу Ӏаьржачу бӀаьргаца и кӀай йолуш йолу меттиг цӀе леталуш хилар, цо хазбеш бара боху цунна, дехьа йистехь иштта мел леталуш цӀе йолуш. «منهوس العقبين», цунна кӀажа болуш йолу меттиг, кӀажа болуш йолу меттиг жижиг кӀезиг долуш яра хьуна боху цо. Жижиг кӀезиг долуш яра хьуна. ТӀаккха: «وكان عيناه نجلاوين أدعجهما». ТӀаккха хӀинца вай хьалхох ма-аллара, кхин хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадогӀуш: «وكان صلى الله عليه وسلم أبلج الحاجبين كأن بينهما الفضة المخلصة». ТӀаккха хӀара бӀаьргийн цӀоцкъамаш, хӀара коьртан цӀоцкъамаш озаделла Ӏад санна, оцу тайпана цхьа хаза саттина, цхьа хаза цӀоцкъамаш долуш вара хьуна иза. Оцарна юккъахьа цхьа дети лепаш санна, цхьа хаза лепаш меттиг йолуш вара хьуна иза. «وكان عيناه نجلاوين». ТӀаккха бӀаьргаш паргӀат долуш вара хьуна иза, кегий бӀаьргаш долуш вацара хьуна иза. Хаза даккхий цхьа хаза бӀаьргаш долуш вара хьуна иза. «أدعجهما», Ӏаьржа дара хьуна цунна бӀаьргаш. «وكان في عينيه تمزج من حمرة». Иштта цӀеллах эделла и меттигаш йолуш. Иштта хаза вара хьуна иза. «وكان أهدب الأشفار». ХӀара коьрта, хӀара бӀаьрга цӀоцкъамаш озадина иштта дӀадехаш, цхьа иштта дӀадоьдуш, деха, тӀаккха бӀаьрга цӀоцкъамаш долуш, цӀоцкъам хаза долуш вара хьуна иза. «حتى تكاد تلتبس من كثرتها», уьш дукха-дукха долуш, вовшийн эдина, хьаьрчина долуш санна, иштта цхьа хаза дӀадоьдуш шен, тӀаккха бӀаьрга цӀоцкъам долуш вара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «وكان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس صفة وأجملها». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сипатехь хаза вара хьуна. Цуьнгахь йолуш йолу хазалла йийцина вер воцуш, массарел хаза вара хьуна иза. كان ربعة إلى الطول ما هو. ТӀаккха юккъера барамехь вара хьуна иза, лекха хилар бараме кӀезиг дӀатевжаш волуш. بعيد ما بين المنكبين, шина белш юкъа шуьйра йолуш вара хьуна иза. أسيل الخدين, бесниг ша кхозуш йолуш вацара хьуна иза. شديد سواد الشعر, шен чо Ӏаьржа болуш, чӀогӀа Ӏаьржа чо болуш вара хьуна иза. أكحل العينين, ши бӀаьрга, и бӀаьрга цӀоцкъамаша кхолларехь кахьал хьаькхинчу санна, оцу тайпана Ӏаьржа цӀоцкъамаш долуш вара хьуна иза. أهدب الأشفار, и цӀоцкъамаш деха дара хьуна цунна. إذا وطئ بقدمه وطئ بكلها, ша ког боккхучу хенахь бухь ца буьллура хьуна цунна, иштта ца буьллура хьуна цо, берриг ког вахь буьллура хьуна цо, ша ког вахь буьллучу хенахь. ليس له أخمص, цунна тӀаккха хьуьйла еса меттиг яцара хьуна цо ког вахь буьллучу хенахь, иштта ког бухь вахь буьллуш вацара хьуна иза. إذا وضع رداءه عن منكبيه, цо шен белш тӀера оба вахь йиллинчу хенахь, فكأنه سبيكة فضة, ванах, дуьттинчу детех вина ву кхеран аьлла хьуна хетар долуш, оцу тайпана дуьзина дегӀ долуш вара хьуна иза, белш шуьйра а йолуш, букъ буьзна а болуш, нах шорта а болуш. وإذا ضحك يتلألأ, велавеллачу хенахь багара хьан жовхӀарш ду хьуна аьлла хеташ, оцу тайпана хьадетталуш нур долуш вара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. كأن أصابعه قضبان الفضة, цунна пӀелгаш муха дара хьуна аьлча, ванах, детех дина генаш ду-кх цунна пӀелгаш аьлла хьуна хетар долуш, оцу тайпана дуьззина пӀелгаш долуш вара хьуна иза. Куьйга кера шуьйра йолуш вара хьуна, пӀелг буьзна болуш вара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان صلى الله عليه وسلم. Ма боккха болх бу хӀара дерриге а хьадисаш. ХӀара дерриге а хьадисаш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вуьйцуш хьадогӀуш долу хьадисаш. أحسن الناس وجها, юьхь массарел хаза йолуш вара хьуна иза. وأحسنهم خلقا, кхолларехь эггара хаза верг вара хьуна иза. ليس بالطويل البائن, лекха вацара хьуна, ولا بالقصير, лоха вацара хьуна, بل كان ينسب إلى الربعة, юккъерчу барамехь вара хьуна, лекха хиларе кӀезиг тевжина а волуш, إذا مشى وحده, ша воьдучу хенахь. ХӀинца ладогӀалахь кхо хӀун боху. ومع ذلك, иштта доллушехь, فلم يكن يماشيه أحد من الناس وهو ينسب إلى الطول إلا طاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта доллушехь, ша волчу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь воцуш, цхьа кхин стаг, масала, и ша хилча, лекха къонах ву-кх хӀара аьлла хьуна хеташ, лекха стаг цунна улле хӀоттайташ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лекха ма ца хетара иза, пайхамар цунна лекха ма хетара. ХӀунда аьлча Дала иштта дӀанисдина хилла-кх, муха нисдина хилла хьажахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизат ду-кх, лекха стаг цунна улле хӀоттайча, цунна лекха ца хетийтар боху Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, и цунна лекха хетийтар боху. Цунна хьалха пайхамар лоха ву ца алийта, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамарна лоха ву ца алийта. ولربما اكتنف الرجلان الطويلان فيطولهما. ТӀаккха цунна го бинчу хенахь, масала, вай вуьйцуш волуш волу лекха шина къонахчо, тӀаккха цара шиннал лекха ма волара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. فإذا فارقاه نسب إلى الطول. И цунах дӀа а къаьстина, и ши стаг цунна уллера дӀаваьлча, тӀехьашшара цул лекха ма ву аьлла хеташ, оцу тайпана лекха хиларе и шиъ вила а ма вуьллара. ونسب هو صلى الله عليه وسلم. Ткъа пайхамаре хьаьжча, Ӏалайхиссалату вассалам, юккъерчу барамехь ву-кх хӀара аьлла, иштта барам цунна иштта ма биллара, лекха ву яра ма ца олара цунна. ХӀунда аьлча пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, лекха ву и, веха ву и ца алийта, лоха ву и ца алийта, шен юккъера барамехь латтора-кх иза. Амма лекха верг улле веача, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цул лекха хетийтар бохура, лоха ву ца алийта. Абу ХӀурайратах дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан элчанал хаза хӀума гина ма дацара шена. «كأن الشمس تجري في وجهه». Малх болуш санна цунна юьхь тӀехь лелаш. «ولا رأيت أحدا أسرع في مشيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул сихох воьдуш стаг ма ца кхеттера шех. Вай элира-кх иштта, тӀе а тевжаш, воьдара иза аьлла, цхьа лакхачу меттера вахьа санна, воьдара иза аьлла. «كأنما الأرض تطوى له», и латта долчунах тера ма дара, хьан хьарш даш цунна когаш бухахь. Хьан хьарш даш, оцу тайпана боларехь, дӀавоьдучу хенахь, чехка ма воьдара иза: «إنا لنجهد أنفسنا», оха тхайн догӀмаш гӀел ма дора, «وإنه لغير مكترث», иза цхьа а тайпана тергал еш ма вацара, тӀаккха и хало, и барам, и сихал, и цо тергал даш ма дацара, шен барамехь дӀа ма воьдара иза. Цунна тӀаьхьа кхин а гӀерташ тхо, цунна тӀаьхьа доьлхуш тхо а ма хуьлура, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта болар долуш вара иза. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم نورا, нур дара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. فكان إذا مشى في الشمس والقمر, малхехь, баттехь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, воьдучу хенахь, لا يظهر له ظل, цӀан цхьа ӀиндагӀ хуьлуш ма дацара цунна. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ӀиндагӀ ца хилла цкъа а. ЦӀа долчун цунна нур долу дера ца хилла, шолгӀа долчун элча, Ӏалайхиссалату, и санна верг воцу дера. Цунна ӀиндагӀ ца хӀоттийна-кх Дала. Умму МаӀбада дуьйцу, في بعض ما وصفته به رضي الله تعالى عنه, селхана вай йийцина йолуш йолу Умму МаӀбад, иза тӀеоьссина хӀусамехь, цо дуьйцу: أجمل الناس من بعيد, нахала генара хьаьжча нахах хаза ма вара иза. وأحلاه وأحسنه من قريب, улле веача, кхул хаза хӀума дац-кх, кхул мерза хӀума дац-кх, оццул чӀогӀа шен, тӀаккха, исбаьхьа ма вара иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Джабирах дуьйцу Самурат кӀант, Дела реза хила цаьршинна: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إضحيان, бутт кхеттачу буьйсанна пайхамар вайра шена. وعليه حلة حمراء, цунна тӀехь цӀе тӀетесна оба а йолуш. فجعلت أنظر إليه وإلى القمر. Дехьа байташкахь элира-кх вай, бутт бара цунна юьхь аьлла. Цуьнга хьожура ша, бутт кхетта буьйса яра иза, батте хьожура ша. Цуьнга хьожура ша, батте хьожура ша. فلهو عندي أحسن من القمر. ВаллахӀи, оцу баттал хаза ма вара шена гергахь, элира цо. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш, цуьнан сипаташ дуьйцуш, хӀинца вай ма-дийццара, хӀинца вай хьан мел дийцина дерг, иза хьадисаш дара. ТӀаккха цуьнан асхьабаша иза вийцина, иштта вара иза, иштта вара иза, иштта вара иза бохуш. Цул тӀаьхьа баьхкинчара и вийцина. ТӀаккха хӀинца вай йоьшуш йолуш йолу окху мовлат байташ тӀехь хьадуьйцуш дерг оцу хьадисашкара хьаэцна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипаташ хилчаш, муха еша мегар дацара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хестош йолу мовлат. Ешча мел муха хир бацара. И ешар элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехор хилча, цуьнан сипаташ дийцар хилча, хьадисашкара хьаэцна долуш долу маьӀнаш хилча, дешнаш хилча, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вийцар Дала лакхадаьккхина а хилча, и вийца муха мегар дацара, веза хила волчу Дала и вийца а вуьйцуш, и веза а везаш, цуьнга шовкъе а долуш, тӀаккха цунна вай деза а дезаш, и вайна тӀевирзина а волуш, и вайга шовкъе а волуш, цуьнан байракх вай бухахь а долуш, дуьненан а, къематдийнан а Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца цхьаьна гулдойла-кх вай Дала. صلوا على المصطفى الهادي بدعوته إلى طريق الهدى يا من هنا حضروا. Аша дилла аш салават-салам маршалла халкъалахь хаьржина хилла волчу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша халкъ нийсонан тӀекхойкхуш, халкъ нисдеш хилла волчу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салават-салам маршалла дилла аш, хӀай кхузахь гулбелларш, хӀай ладоьгӀуш берш,